الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀагара салам-моаршал, къахетам хилба бусалба наха массанена. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Эфире я «Лерхӏаме къамаьлах» передача. Эфир дӀахьош ва Хучнаькъан ИбрахӀим. Иштта тахан вайца укх студе дакъа лоацаш ва ГӀалгӀай мехка мехкдаь гӀонча волаш ва Дорнаькъан Мухьмад-Хьажа. Мухьмад-Хьажа, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, салам. Тахан вайна массанена а ховш да-кх укх вай мехка латташ долаш дола хьал, гӀулакх. Иштта вай мехка меттел е хьал дӀагаьна даьнна, кхыча къамашкахьа дӀа-хьа даржаш латтарг. Мухьмад-Хьажа, фу хет хьона укх мехка латташ дола хьал? Бусалба дино фу йоах укхох? Иштта латта йиш йолаш дий ер? Далла кӀал е хӀама хьаметтадоаладе, е низам хьаоттаде, маслахьат де, вай бахьанаш а, къахьегам бе декхарий дий вай? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара мехкахой, низ кхоачо АллахӀо вай вӀашагӀкхетар, вӀашагӀгур, вӀашагӀхазар АллахӀа юхь духьа хилда. Бусалба дина, бусалба наха, вай мехка, вай паччахьалкхенна кара тахан беркате хилда. Амин. Вай дегаш цӀена долаш хилда, вай АллахӀа мутӀахьа хургдолаш хилда. ХӀаране чу ший дегӀагахьа, ший даь долча хӀамангахьа, шийгара Дала тарлургда аьнна хеташ долча хӀамангахьа бехк тӀабехка болаш, иштта вӀашагӀкхийтта хилда вай. Тахан из, ИбрахӀим, Ӏа хьаяхаш дола хьал, из мехка латташ дола хьал, вай массанена ховш дола хьал да, цхьа хаттар, дуккха хаттараш шийна чу чудоагӀаш дола хаттар да из. Керте дола хаттар да, фу хет хьона укх мехка латташ дола хьал аьнна. Укх мехка сона а, вайна массанена а хеташ дола хӀама а, из хьоахаде а, из ала а, из дагадехийта лов сона. ХӀана лов, тахан латташ дола хьал, хӀаране чу ший-ший бокъо яхаш хӀаравар харц вай. ХӀана ва, вац, хӀанз кӀезига белгалдергда вай из. ХӀара саг, цунах дий хьона, ший жопе да ва оцу латташ ма ва саг. ХӀана аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьнна долча даькъа нах эггара хьалха аьннар фуд: «كلكم راع», шух хӀаравар цхьан тайпара доал доацаш, кулгал хул доацаш вац, е цӀагӀа хинна а, е арахьа хинна а, е балхагахьа хинна а, е бусалба нахана тӀехьа хинна а, цхьа доал доацаш вац из. «وكل مسؤول عن رعيته», хӀаравар цо ше деш дола кулгал хул хоаттаргдолаш ва, йоах. Цудухьа дий хьона тахан латташ дола хьал, аз дӀаоале, мудар ца доагӀар. Бусалба динах веха, вайнаьха долча гӀулакхах веха, эзделах веха. Аз дӀаоалаш дола хӀама, сога хьаоалаш дола хӀама вай массанена дусаш да из. Вай массанена дусаш да, вай массадола, вай къаман, бусалба наха йола юхь е вай дӀагойташ яр кхыболча наха. Из массадола хӀама мичахьа да, укх телевидене да вай из. Е дий хьона цхьа интернет тӀа хьажа йожар дий хьона, цу чу хӀамаш да вай из. Цу интернет тӀа хьажа хӀамаш вай Ӏочухьежача, валлахӀи, адамо хьаькъала, хӀанзалца хьа, вай къам Ӏа хилча денз хьа, диъ хилча денз хьа, вай дий хьона тарихагахьа, историгахьа вай хьежача, хинна доацаш дола аззал во къамаьл, бӀеха къамаьл, доацар, харцо, о дунен тӀа мел хӀама, из мел чӀоагӀа ювцар дий хьона сий долаш а волаш, из мел чӀоагӀа ювцар дий хьона дика а волаш, иштта дӀадоагӀаш да из. Тахан хьал мишта эттад, хьал е во хӀама ма ала Ӏа аьлча, из аьлча гоам луш, из аьлча бухӀтан деш, из аьлча гӀийбаташ деш дӀаэттад вай. Массадола хьал Ӏамал язъеш дола хӀама. Из гӀалгӀай къаман юхь я, кхыдола къамашта, кхыдола Ӏалама хьалхашка вай дӀагойташ дола. ДӀаоале а, хьаоале а, во мел дар, из да юхь я из. ХӀана цар аргда хьал гӀалгӀай къаман иштта хьал мишта бераш. Тахан дий хьона, тахан вай вежарий болаш ба нохчий. Мотт цаӀ хилча, дин цаӀ хилча, дулх-цӀех цаӀ хилча, гаргалонаш цаӀ хилча, хьадаьнна бухаш дуккха нах хилча, цаӀ уж вай долаш да уж, вайна юкъе кхыметтел. Хьал из юкъе даьккхад из хӀама. Из доккха дий хьона зе да, доккха во да, доккха у да из. ХӀанз из латташ дола хьал тахан аз, хӀанз аз дувцаш дола хӀама, цу эзар долча даькъах, Цу симптомаш аьле оал, цу бахьанах, лазар долча бахьанах цхьа бахьан мара дац аз хьоахадеш дар. Но цу массадолча хӀаман бахьанашта лоацца аьлча, тахан дарба дий, тахан духьа цун де духьа лорал дий, цун молха йий аьлча, е. Ай, Дала вайга Ӏо а яйта, Дала вайна хьа а денна, совгӀат денна, лакха волча АллахӀа вай къахетам баь, Дала вайта пайхамар ва, цу пайхамара доссадаь Къуръан да. Массарашта хов, из иштта долга хов, цунах дӀатул адам. Адама цунах духьа теркам боацаш дут. Сенах ховргда вай, фу дергда вай? Иштта хилча духьа цу массадолча хьалагахьа вай юха тӀадерзадолаш, фу де деза вай? Вай тӀатовжаш хилча, малагӀа никъ хургбар, малагӀа лорал дар вай, малагӀа дарба дар вай аьлча, Дала Къуръан чу вай массане дийшача мел болча наьха йоах, цун хетам, цар видение, цар точка зрения мара ала бокъо яц, аз а яц, цхьан дийшача сага а яц. Цхьан дийшача саго хьалхадаккха бокъо яц, цхьан дийшача саго духьа мудар ала бокъо яц. Дала Къуръан чу: «وتعاونوا على البر والتقوى». Оаш вӀаший гӀо де, вӀаший гӀо де дика долча хӀаман тӀа, Даьлах кхераргволча хӀаман тӀа мара гӀо ма де аьннад. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Къа хургдолча, вӀаший моастагӀал хургдолча хӀаман тӀа къа ма де, йоах духьа, вӀаший гӀо деш ма хила, из хьарам да. Ер дар важиб да, ер дар хьарам да. Хьал, вӀаший дика долча мара вай ца аьлча, ди мудар вай ца аьлча, хьатоаладолаш да ер хьал, Къуръан да ер яхар. Вай массане ала дезаш да из. Из дика дар аьлча, хьа, иштта йоах цо аьнна, ца яхаш, массане яхаш да из, яха дезаш да из. ХӀана аьлча Къуръан да из вайга массарга яхар. Из саг мичча тайпа вале а, цо Къуръано йоах, пайхамаро йоах аьлча, Ӏалайхи ссалату вассалам, къоабалдаь хьатӀаэца дезаш да из. Вай тахан дӀалаьрхӀача духьа, тахан массане дийцад вай цхьа аят. Из сурат Али Ӏимран яхар 103-гӀа аят да из. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», яхар. Шо духьа хоттале, йоах. Даьла динах аьннад цкъа аьннад, из хьаблуллахӀи Даьла муш яхача аьннад, ди аьннад цхьаннахьа. Цхьаннахьа духьа Къуръан аьннад, цхьачар духьа суннат аьннад, ну, Къуръан аьннад дукхагӀдар. Цу Даьла Къуръанах хоттале, цу Даьла Къуръано яхар мел дола хӀама хьаде. Хьал хоттале, цо мел аьнна хӀама хьаде, йоах. Мишта да из? Де мел аьнна хӀама хьаде, ма де аьнна мел дола хӀама дита. Хьал иштта хоттале, йоах, цу Даьла Къуръанах. Из Даьла Къуръан иштта хьалаца. جميعا, массараш, масса долчунгахьа. «ادخلوا في السلم كافة», бусалба дин чу дизза чугӀо, цхьадар дезаш дола къоабалдар дехьа, дезаш дола къоабал ца деш, къоабал деш, ца дезар дехьа къоабал ца деш. Цхьа иштта дехьа, иштта доацаш, Дала мел аьнна дола хӀама хьакъоабалде, ма де аьнна мел дола хӀама йохакхета. ТӀаккха йоах Дала: «ولا تفرقوا», декъа ма ле. Хьал Дала мел яхар хӀама хьадой, ма де мел аьнна дола хӀама дите, хьо векъавалар нагахьа санна хьо отте, из Дала яхар кхоачашдаь вац хьо. Дала яхар хьакхоачашдаь вац хьо, из даь дале. Хьо нагахьа санна векъавала хьо отте, хьай дехьа вежарашца хьо векъавала хьо отте, хьай къамаца хьо векъавала хьо отте, бусалба нахаца векъавала хьо отте. Цудухьа дехьа цу аято яхар долча хӀамангахьа, нагахьа санна бусалба нах берригаш цу Даьла дехьа динах, Къуръанах хоттабенна хинна баларе, уж берригаш бусалба нах дехьа Дала мел яхаш дола, цу Къуръано мел яхар хӀама цар соцам шоашкахьа соцабаь баларе, цу Къуръано мел аьнна дола доазонгахьа уж сайца хинна балар дӀатӀех ца булаш, цо хьанал мел дола хӀама хьанал даь даларе, хьарам мел даь дола цу Къуръано мел хӀама вай хьарам даь даларе, амар цу Дала тӀадилла мел дола хӀама уж шоай кхоачашде, из хьатӀаийца даларе, юхакхета мел аьнна хӀамана вай юхакхийтта даларе, бусалба нах бокъонца из маӀан кхетаде, из шоай дег чу из маӀан соцаде, цунца вай Ӏамал яь хилча, шоай динагахьа, бахаргахьа цар из даь хилча, шоай валаргахьа, кийчамгахьа цар даь хилча, шоай хьадожа белхашкахьа из маӀанаш цар кхоачам беш шоаш хьатӀаийца хилча, вӀаший юкъе болаш болча бувзамгахьа цар из маӀан цар соцам беш хинна баларе, шоай гӀайгӀанашкахьа, шоай дехьа дика-во долчагахьа, саг йоалаяргахьа, йитаргахьа, базаргахьа, шоай кхыметтел сакъердаргахьа нагахьа санна из соцам вай баь баларе, кхыметтел вай дина чу хаза дӀадоагӀача хӀамашкахьа, иштта хинна баларе фу хургдар? Иштта вай хинна даларе, вай дегаш вӀаший ийна, вӀаший дукха дийза сайца дӀаэтта хургдар. Вай дехьа латташ дола, уйла латташ дола хӀама, из цаӀ аш хинна дӀаэтта хургдар. Бусалба нах шоайла вӀаший гӀо деш хургбар, во мел дола хӀама дӀадоаккхаш, дика долча мара ца оалийташ. Иштта чӀоагӀа никъ хургбар из, цудухьа дий хьона. Иштта хургбар из, цудухьа, иштта вай даь даларе, цудухьа йоах, цу Даьла динах, цу Даьла Къуръанах хоттале яха маӀан из да. Иштта хургда шо аьнна маӀан. Декъалар фуд, Из вай мел дола хӀама вай хьадаь хинна даларе, из хьадаь хиннача а юхакхийтта, вай декъаденна эттача, бусалба нах эшабе болаш, бусалба нах кӀалбита болаш, бусалба нах, дий хьона, дӀахьо цар мел дола хӀама эшадергдолаш дац, вӀаший долаш бола къовсам миссел дола хӀама. ВӀаший долаш бола хьагӀ долаш хӀама санна. ВӀаший йолаш йола эгӀазло санна, уж мел дола хӀамаш, уж вай мел дола хӀама дохадергдолаш хӀама да из. Ун да из. ВӀаший еш йола Ӏоттараш, вӀаший доацаш дола, дий хьона, тӀакхоллараш, вӀаший доацаш дола, дий хьона, йолаш йола гӀийбаташ, вӀаший йоацаш йола цӀераш яхкаш, хьо иштта вий, из иштта вий, фанех да къаман иштта вий, из вешта вий, из яхаш. Из мара кхыдар дӀаиккха долча хӀамашкахьа. Цу Къуръано яхача цу аята лоацца аьнна аьлча, из маӀан да цунга. ШоллагӀа долаш да, да аьнна аьлча, из вӀаший декъа ма ле аьнна аьннад. Фу маӀан да цун вӀаший декъа ма далар яхача маӀан? ХӀай бусалба вежарий, дикка вай уйла еш укх аятагахь, Ӏодийцача аятагахь. Вай цун маӀан кхетаде деза, хьажал, Даьла Къуръанах хоттале, дерригаш вӀаший декъа ма ле аьлча, из мо аятагахь цхьаькханахьа денад вайна. «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا». Шо ма хилалаш вӀаший декъаденна, вӀаший башхадаьнна хинна долча хӀамангахь санна. «من بعد ما جاءهم البينات», белгалонаш шоаш яьхкачул тӀехьагӀа Къуръан вайга хьадеча, дика мел дар де аьлча, во дар ма де аьнна аьлча. Из долчунгахь из ма де аьнна аьлча, иштта долаш шо ма хилалаш, йоах. Хулий, «وأولئك», уж, йоах аз, йоах Дала пайхамарга, «لهم», царна, «عذاب عظيم», доккха долаш дола Ӏазап да шоана цунгахь. ХӀана? Цунгахь, дий хьона, башхабалар да, шо ма хила, йоах, мишта бекъабенна, башхабенна болчар тарра ма хила шо, йоах. ХӀана аьлча, иштта дола хӀама гаьна ваккхар да, из уммат, дий хьона, ший хӀалакхилар бахьан да из. Из уммат ший эшадеш дола бахьан да из. Иштта, дий хьона, моастагӀа мо хургдолаш мел даьча хӀаман, моастагӀа вале, из моастагӀчун моттиг лаьца-лаьца вайна тӀаоттийтар дола бахьан да из. Из моастагӀа, дий хьона, тахан хулаш вола моастагӀа вале, тахан вайна тӀадоагӀаш дола ун дале, из да вайна моастагӀа. ХӀана? Тахан вай цӀаькха а уйла еш, шо царех тара ма хила, декъаденна, башхадаьнна долчарех тара ма хила яхар маӀан из да. Цудухьа, дий хьона, лакха волча АллахӀо вайна даь долаш дола, эггара чӀоагӀа долаш дола хӀамагахь фуд, из мел долаш дола хӀама, де мел аьнна долаш дола хӀамагахьа, ма де аьнна алар вайга дессача, е дессача, Дала вайга хоаттаргдолаш да из. Цудухьа Дала кхайкхача аятагахь фу йоах: «إن الذين فرقوا دينهم», уж нах, йоах, шоай дин дийкъа болаш бола нах, «وكانوا شيعا», тоабаш а яь, бе яц политически тоабаш а. Тахан бахаш болча хӀамагахь, дий хьона, общественни тоабаш я тхо аьнна дале а, Дала яхар дола, пайхамара яхар долча хӀама тӀа хьатӀабаьхка боацаш, цунах ловш дола хӀамагахь боацаш, цунах, дий хьона, ловш дола хӀама ший-ший кхетаде гӀерташ, иштта тоабаш яь хинна бола нах, «لست منهم في شيء», цхьаккха зӀамига а доккха долча хӀамагахь, хьо царгахь долча хӀамагахь цхьаккха вац хьо, йоах Дала пайхамарга. Дала иштта йоах: «إنما أمرهم إلى الله», АллахӀага ба, йоах, цар болх. «ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون». Шоаш хьадеш дола хӀамагахь АллахӀо царна дӀадувцаргда, йоах, къематдийнахьа цар хьа мел даь, къайлагӀа гучахь мел даь долча хӀамагахь. ТӀаккха лакха волча Дала хӀана йоах из? Вайна шарӀа де, вайна оттаде, вайна хьадена долаш дола дин, укх дунен чу, дий хьона, эггара дикагӀа хьадергдолаш дола хӀама динах хозагӀа дин да вайна денар. Лакха волча Дала йоах: «شرع لكم من الدين», лакха волча Дала шоана шарӀа де, дин де оттадаьр да, малагӀа да из? «ما وصى به نوحا». Нухьага ше васкет даь, из де аьнна долаш, из динах дин да. ЦаӀ. Цунга аьннар денад шоана, йоах. «والذي أوحينا إليك», иштта оаха хьога денар а, «وما وصينا به إبراهيم», ИбрахӀимага денар а, «وموسى», Мусага пайхамарга денар а, «وعيسى» денга а денар да, малагӀа да? «أن أقيموا الدين», дин дӀаоттаде, дин леладе, дино яхар де, дино яхача тӀа дӀа ма довла, из денад шуга. «ولا تتفرقوا فيه», цунгахь башха ма довла аьнна денад. Е дин хьакхеташ хилча, дино яхар вай кхеташ хилча, хьона ловре, сона ловре цхьа маӀан долаш хила дезаш да ер. Хьона ловр цаӀ долаш, сона ловр кхыдар долаш, из маӀан хила йиш яц вай укхунга. Е Къуръан массанена цхьатарра денад вайна. Е хьехам массанена цаӀ ба вайна. Е, дий хьона, хьаяхар дино мел яхар дола хӀама цаӀ да вайна массарашта. Хьога дале, сога, массарга яхар дар да из. Тахан цудухьа вайгахьа из дӀадалар бахьан долаш, тахан вай хьашт фу эттад? Тахан вайгахьа хьашт эттад, вӀаши, дий хьона, вай цаӀ уж хила дезаш хилар. ХӀана аьлча тахан ирча даьннад вай хӀама. Тахан вай дӀаэтташ, дий хьона, цхьоагӀо хинна. Тахан вай, дий хьона, мутаӀаламаш арахьа, дий хьона, дукха нах, дий хьона, хьехаргахьа, дий хьона, Юкъ латташ хиннав со. Хьехаш хиннав со. Дукха мутаӀаламаш байнаб сона. ГӀалгӀай болаш, къамах болаш мутаӀаламаш. ГӀулакхангахь, эздингахь, шоаш долаш долаш, эсала ца хиларгахь, юхь йирагахь, боккхаргахь, боккха болчаргахь. Цхьа хӀама цар эшадаь хьона гучадаьннадац вайна. Иштта болаш бола тахан, иштта дӀадайза долаш бола тахан. Вай, вайцига хьабаьхка хьаьшашца долаш дола гӀулакх дале, из ше мел еза хӀама тахан, цу интернета Ӏочуяздаь дола хӀама но, цу интернета дувцаш дола къамаьл, тахан дӀадоладаь дий хьона, тахан бе вац, моллагӀчо дувце, везаш ца везаш дувце, паччахьа денца дӀаволавенна, Ӏо зӀамагӀволаш Ӏокхаччалца мел еза юхь, ер тхо юхь яхар, дӀахьокхаш багӀар цу интернета мел дола хӀама да. Из я из юхь. Царна из хьалхадоаккхар ала латт сона. Низ кхоачаш АллахӀа вай цаӀ уж долда. Вай уйлаш цаӀ уж йойла. Цудухьа дий хьона, вай нийташ а бакъдолча хӀаман тӀа, вай къаман тӀехьленна хургйолча хӀаман тӀа, вай дий хьона бокъо вайцига тулургйолча хӀамагахь долда вай массарашкахь. Цудухьа дий хьона, эггара чӀоагӀа фуд, бусалба наьха долаш дола хьашташ, бусалба наьха хӀама дӀакхоачашде деза. Бусалба наьха из хӀама дӀакхоачашдар малагӀа да? Из дий хьона, из дер да дий хьона, Ӏаламнаха дий хьона юржа, цар юржа декхар да из. Цудухьа Дала Къуръан чу: «تلك أمة قد خلت», хьадалха уммат, из дӀадаха да из. Вай дай шоай жирга Ӏамалга яь дӀабахаб вайна. Вай а, «ولكم ما كسبتم», шоана а дий хьона, «تلك أمة قد خلت لها ما كسبت», дӀадаха къаман цу ший хьадаь хӀама да, шоана оаш хьадаь хӀама да, йоах. «ولا تسألون عما كانوا يفعلون، يعملون». Шуга хоаттаргдац, йоах, оаш цар хьадаь долаш дола хӀаманга хоаттаргдац шуга, йоах. Цудухьа дий хьона тахан долаш дола бусалба дин долаш дола уммат. Бусалба дина уммат тахан лакха волча АллахӀа ше лорадаь, ше сий долаш даь, эггара чӀоагӀа дий хьона долаш дола из уммат да. Цудухьа дий хьона лакха волча АллахӀа лорадаьд ер, йоах. «عليكم بالجماعة», шоана тӀехьа шо цхьана хилар да. Далера йоах, пайхамарера йоах, яхаш долаш. Тахан болаш أهل السنة والجماعة аьле оал. Цу тоабанца шо хилар да, «وإياكم والفرقة». Шо лоралелаш вӀаший шо декъаденна хилара, йоах тӀаккха пайхамаро. Лоралелаш шо вӀаший декъаденна хилара. «فإن الشيطان مع الواحد», юстара ваьнна волча сагаца цун шайтӀа, из дий хьона, цунца да шо. «وهو من الاثنين أبعد», шиъ волчунах кхы а гаьнагӀа хул шоана. «من أراد بحبوحة الجنة», нагахьа санна ше ялсмале юкъе юкъ, ялсмале лайна валаре, ловш волаш вола саг хуле, из лайна волча саго, «فليلزم الجماعة». Иштта дий хьона тахан тоабан латташ дола къаман отташ дола хӀаманца иштта хилалаш, йоах. Цудухьа дий хьона фу де деза? Тахан эггара чӀоагӀа вай юхадезаш дола хӀама фуд? Эггара чӀоагӀа юхадезаш дола, из иман яхаш дола хӀама да из. Цудухьа Дала пайхамарга йоах: «وإن تطع أكثر من في الأرض». ДукхагӀбараш иштта ма бий а нах из меттача, бакъдолча хӀаман тӀехьа вай иштта ца хилча. Бакъдолча хӀаман тӀехьа. Дала йоах, хьо мутӀахьа хилча, лаьттан тӀа мел болча дукхагӀа болчарна хьо мутӀахьа хилча, «يضلوك عن سبيل الله», Даьла наькъагахьа хьо тувлавергвар хьона цар, йоах. «إن يتبعون إلا الظن», царна шоайна хеташ диъ дола хӀама мара тӀехьа башаш бац уж, йоах. «وإن هم إلا يخرصون», иштта дий хьона, иштта мара цу чухьа хургболаш бац, сутара, шоаш долча хӀамангахьа дий хьона, шоаш хеташ долча хӀамангахьа хургболаш бац. Иштта дий хьона, царна метта долча хӀамангахьа нийслургболаш бац, бакъдолча хӀаман тӀехьа бац, бакъдолча хӀаман тӀехьа мел доацача хӀамангахьа иштта хургба уж, йоах. Мухьаммад-Хьажа, тхьовра хьай къамаьла юкъе хьоахадаьр-кх из, эздел яхаш дола дош. Эздел, иман, имана дакъа, вай арахьа деша шортта кагий нах ма багӀий, мутаӀаламаш ма багӀий вай, кхыча къаманга, Россе паччахьалкхена, эрсий меттала аргда-кх вай из, за пределы вай Россе паччахьалкхена, шоай эздел лорадеш, Ӏа зе а ма зийна из хьай арахьа хьехаш волча, хьо арахьа, вай къаман совгӀа арахьа хьехаш а, дешаш а, иштта, цу наха юкъе, бусалба наха юкъе, иштта кхы дӀахо наха юкъе лийна а ма вий. Мухьаммад-Хьажа, вай гӀалгӀай къам, вай бусалба дин, вай бусалба дин чу чудерзалехь, вайна ховш да-кх, вай гӀалгӀай къам имана дакъа долаш хиннад-кх вай. Эздел, яхь, сий, денал, майрал шийца долаш хиннад-кх вай гӀалгӀай къам. Иштта АллахӀа къахетамца вай бусалба дин чу чудерзача, цул тӀехьагӀа дукха хало лайнай-кх вай къамо. Балаш а, тӀемаш а, хӀаьта а, цу хӀаман тӀехьа вай, Россе паччахьалкхен уллув этта оагӀув лаьца вай хьалха заман чухь вай тӀемашта юкъе вай гӀалгӀай къам долча хана эздел лорадеш хиннад-кх вай гӀалгӀай къам тӀемашка а тӀехьа. дӀахо кхы совгӀа, арахьа дӀабахача, кхыча къаман дӀабахача, эрсий меттала аьлча, светский оагӀорахьа деша бахача, бусалба дина оагӀорахьа деша бахача, вай гӀалгӀай, вай молодёжь, вай боккхагӀбараш эздел дӀахьокха-хьокхаш, иман дакъаш дӀахьокхаш, вайна вӀашта тешал дайташ, иштта къахьегаш чакх ма дийндий вай, хӀаьта хӀанз тахан вай тхьовра хьоадаь долаш дола, из вай мехка латташ долаш дола хьал. Из вай гӀалгӀай къамага вайга товш хӀама дий из, вай, тхьовра хьалхара вай е хаттар дӀадолалуча хана хьоадаргда вай из. Дина оагӀорахьа иман, эхь, эздел, яхь, цу оагӀорахьа вай, гӀалгӀай къаман вай цӀи дӀайовзийта, вай хозача оагӀорахьа гӀулакх, хоза оагӀорахьа гӀулакх дӀадовзийта, цу хьакъехьа декхарий бий вай къаман нах, фу хет хьона? Тахан латташ дола хьал, из бусалба нах, тахан кегий нах, вай кегий нах боацараш цӀагӀа а, арахьа а. Тахан из цӀи йолаш вола саг, тахан моллагӀа дий хьона, Дала лакха волча Къуръан чу ала аьнна: «إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا». Оаха шо тайпа, къамаш даьд, тайпаш, тохамаш даьд шо вӀаший довзар духьа аьлча. ВӀаший довзар сенца хургда вай? Меттаца хургда вай, гӀулакхаца хургда, эзделаца хургда, Ӏилманца хургда, массадола дуккха дунен вахаргахьа дола бахьанаш, дуккха бахьанаш чудоагӀаргда цу чу. Цхьа тӀаккха цунна цӀа а дийна хьона, из долаш да хӀара вар дийна, со дӀавахача, а со сай гӀулакха венав аьнна цо аьлча, ший безам бар цо хьалеладе волавелча, из а цунца хургдац из. ХӀана аьлча тахан моллагӀа волаш вола, дӀавена вола саг, из цунна тӀа йолаш хилча дий хьона, из иштта хилча, из, цунца цхьана дий хьона, ший дин дӀадовзийтар, ший къам дӀадовзийтар, ший мохк дӀабовзийтар хургда цо из. ХӀана аьлча, из сенца доагӀа дий хьона, Дала Къуръан чу: «وكونوا عباد الله إخوانا», дий хьона, шо дий хьона, Даьла лай хила вӀаший вежарий хинна, аьнна, аьннад. ВӀаший вежарий хинна. ТӀаккха вай тахан лелаш дола хьалаш санна дий хьона довзаргдий, вай довзаргда тахан латташ дола хьал, вай дий хьона доацаш дола гӀулакх. Вай цунца цхьана дий хьона гӀулакх вай ца хилча дӀадовзийта вай, цунца хьадовзийта вай гӀулакх ца хиларо. Вай арахьа долча хӀамангахьа. Вай шишша боацилга дӀаховргда арахьа. Вайна тӀаотта саг воацилга дӀаховргда арахьа. Арахьа любой саг хьалаьца дий хьона, тахан бокъо йоаца саг хӀама леладича, тахан вайна ховргда, вай цу хьогӀо йоацилга ховргда. Вай дий хьона паччахьалле дий хьона чӀоагӀа йоацилга ховргда, вай Ӏайкъе вошал доацилга ховргда. Цудухьа «المسلم أخو المسلم», аьннад пайхамаро. Бусалба саг бусалба сага воша ва. «لا يظلمه», цо зулам дергдац, зулам дергдац фу яхар да? Бокъо йоацаш цхьа хӀама дергдац цо. Цунна бокъо йоацаш дола хӀама цхьаккха хӀама дергдац цо, цхьаккха закон переступить дергдац цо цунна долча хьалгахьа. «ولا يخذله ولا يحقره», цхьаккха тайпара а сийсазвергвац цо, ӀотоӀавергвац цо, эшавергвац цо. ТӀаккха «التقوى ها هنا», аьлар йоах пайхамаро. Хьал из Даьлах кхерар укх чу да шоана, аьнна. Ший накхале кхозза, аьнна. «بحسب امرئ من الشر», хьал из маӀа саг, саг, моллагӀа вола саг, кхалсаг, маӀа саг. Во хилар кхоачам ба, аьннад. Во хилар мишта хулаш ва из? Кхыча беса хулаш ва из, е кхыча къамах хулаш ва? Вац. Во хилар да: «أن يحقر أخاه المسلم», бусалба ший волаш вола, бусалба воша, цо сийсазварца, из хиларца, сийсазвеш хиларца кхоачам ба из во хилар, аьннад. Во ва из, йоах. «يكفيك عملا شريرا», во йола Ӏамалаш хиларах кхоачам ба хьона из, аьннад цунах. «يكفيك أن تقع في أشر الأعمال», эггара во йолча Ӏамалах, эггара во йолча Ӏамалах хьо чувожарах, из кхоачам ба хьона, цунгахьа дий хьона, во долча Ӏамалгахьа дий хьона, Ӏа иштта хьо иштта хиларах. «أن تحقر أخاك المسلم», бусалба волаш вола хьай бусалба воша из дарах. «بحسب امرئ من الشر», иштта кхоачам ба хьона во хиларах, бусалба сага дий хьона, из во хиларах, моллагӀа вола саг, «أن يحقر أخاه المسلم», ший бусалба воша из сийсазвеш хиларах, хӀана аьлча «كل مسلم», веррига бусалба саг. Цун дий хьона тӀадувхаш барзкъа дале, цун тӀадувхаш да дий хьона, цун сибат дале, цун маьже яле, цун долча куцах куц дале, белгалонах белгало яле, «على المسلم حرام». Хьарам долаш да из, хьарам яхар фуд, запрет да цунна из хӀама эшаде, из сийсазве, цун хӀама дий хьона эшаде, цунах кхарда. «دمه», цун цӀий иштта бокъо яц, «وماله», цун даьхни бокъо яц, «وعرضه», цун сий бокъо яц, аьннад. Цудухьа дий хьона, из долча эггара чӀоагӀа дий хьона, унахь долаш да хӀама фуд, цудухьа, «ألا أخبركم», аьннад пайхамаро тӀаккха, عليه الصلاة والسلام, «بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة». Ор ма ламаз ду йоах вай, марха кхоаб йоах вай, сагӀа лу йоах вай. Хьал пайхамаро йоах дий хьона, аз дувц шуга йоах дий хьона, дезагӀа долчунца, дезагӀдар дувц аз, Марха кхоабаш да хьона, кхача даржа, даржа лакха долча наха дувц аз. Ламаз долча даржа, даржа дувц аз. СагӀа луш даржа, даржа, цул лакхадар, цул дезадар дувц аз аьлча. قالوا, цар аьлар йоах, بلى, дувц аьнна. قال, аьлар: إصلاح ذات البين. Шоашта юкъе юкъ моттиг тоаяр дезагӀа да шоана, аьлар йоах. وفساد ذات البين هي الحالقة. Из дин дӀатедаш, дин дӀадоаккхаш, цӀенданна дий хьона мос цо дӀаяьккхачул чӀоагӀа, иштта дий хьона шоашта юкъе долаш да дий хьона юкъе толхаяр, из иштта да шоана, аьлар йоах. Из да шоана аьнна. Мухьаммад-Хьажа, масала, адама юкъе, наха юкъе цакхетам нийсбелча, къовсам юкъе эттача, из цакхетам юкъера дӀабаргболаш, из къовсам дӀабаргболаш, наха юкъе маслахьат хургдолаш, фу де деза цу наха, мишта дӀанийсде деза из хӀама? Цу хьакъехьа хоттаденна хӀама аларий, имам? Бусалба нах а бахача хана, хӀанз вай яхаш дола хӀама, из бахача хана леларгахьа, адам ший оамалгахьа, башха далар хул, бекъабалар хул, из адамий оамалца, адамий дегӀаца из хӀама долаш да. Из маӀан дац цун дий хьона, из башха ба ма бац, из бекъалургба ма бац. Из дий хьона, царчун хӀаранечун ший хетар хургда ма дац аьнна, из маӀан дац. ТӀаккха из хулаш хилча, вот из юкъе дежача, из Ӏа яхача тайпара, из дӀахо нийсбалар мишта хургда из аьлча, Дала Къуръан чу атта хӀама аьннад из: وإذا اختلفتم في شيء, шо моллагӀа долча хӀамангахьа шо башхаш доале, шо декъалой, моллагӀа дий хьона шуна хетар баш-баш аьнна дахана дӀаэттача, فردوه إلى الله ورسوله. Дала Къуръан аято яхар, из Даьла Къуръанага дерзаде, из Даьла Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цу Даьла Элчанга дерзаде, из Даьла Элча дийна волча хана. Из Даьла Элча дийна волча хана, из ца хилча, дийна волча ца хилча, цу Даьла Элчан суннатага дерзаде аьннад. ЗӀамига дар, доккха дар маӀан долаш да аьннад, شيء яхар, цхьаккха ма долча хӀамангахьа аьнна. То есть именно нарицательно аьнна оал цунах. На русском языке, из гӀарс эрсий меттала аьлча. МоллагӀа дола хӀама чулаьцад цо цунгахьа. Из дий хьона, из нагахьа санна, из царна юкъе дов хуле, царна юкъе къовсам хуле, кхыдар хуле, из геттара чӀоагӀа царна юкъе из эттача, Ӏаламнаха Ӏояздаь дий хьона, жайнашка латташ да. Цунгахьа дий хьона ши шарт хила деза, ши белгало хила деза, эггара хьалха дов хьалхадаьнна хила деза, цунгахьа къовсам хьалхабаьнна хила беза. Цул тӀехьагӀа харц вар, бакъ вар белгалве веза вай цига. Хьала Ӏа яхар харц да хьона, Ӏа яхар бакъ да хьона. Дагадале цига хьабелгал хургда вайна, харц вар малагӀа ва, бакъ вар малагӀа ва. Цул тӀехьагӀа дий хьона, из нагахьа санна харц вар, нагахьа санна цо зулам даь дале, шоллагӀа йолаш цун бехкам, цхьа шоллагӀа дий хьона требовани фу я, эггара хьалха дов хьалхадаьнна, царна юкъе харц бакъ белгалъяьчул тӀехьагӀа, шоллагӀа требовани фу я, из царна дий хьона, харц волчо дий хьона, цу бакълуьнчун хьакъ дӀадалар да, цун йолаш дий хьона хӀама хьакхоачашдар да, хьалдиза хилар да. Или дий хьона цо шийна зулам даь вола саго цунна гешт дар да. Вот иштта хьа из де дезаш да из. Тахан наха юкъе латташ дола хӀама. Нагахьа санна из харц вар, бакъ вар иштта хьакъоастам бе безаш да из. Хьо харц ва, со бакъ ва яхар, из хилац из. Тахан должность шариӀате тахан Ӏодилла, фикъхӀ яхаш дий хьона, юридическая часть исламской догматики аьнна оал цунах. Вот именно цу бусалба дина йолаш дий хьона законодательное богословское право, шариатское. Цо хьаяхача наха, эггара хьалха дий хьона, из къовсам хьалхабаьлча, бий къовсам, бий из хӀама хьадехаш саг вий, вац аьнна. Из хила дезаш да, цхьан саго хӀама хьадехаш хила дезаш да. Из хӀама хьадехаш вола саго, ер аз хьога хьадех хьалац аьнна оалаш хила везаш ва из. Нагахьа санна дий хьона, дальше шариӀато, из укхунна доагӀа аьнна ала деза. ХӀама хьадехаш саг ва а воацаш, нагахьа санна, яхе дий хьона, со бакъ ва, со харц ва яхар цунах хӀама хилац. Цудухьа фу де деза, тахан шоашта юкъе долаш дола хӀама, тахан бусалба наха юкъе дий хьона долаш, нийсса дий хьона шариӀатаца, массадолча хӀамаца дӀанийсде деза. ТӀаккха дий хьона, из эггара чӀоагӀа тахан латташ дола цхьаькха цхьа хӀама дар са белгалдер волаш, цхьаькха цхьа хӀама. Тахан бусалба наха юкъе дий хьона ца ховш алар хул, ца ховш нийсдалар хул. Ца ховш дий хьона, ше оалаш дола хӀама, ше дувцаш дола хӀама, цо ссылка еш дола хӀама чӀоагӀа белгалдолаш, тешам болаш хила дезаш да бусалба наха требовани из я из. Цхьаькха нийслу тахан интернет чу долча хӀаманах вай ссылки оттае. Тахан Ӏа яздаь бух боацаш, тахан соцам баь боацаш, шариӀате хьаэца доацаш дола хӀамаца вай бух бе оттае. Цу мо долча хӀаманах вай из бух бе оттае. Нах кхетадоацаш, нийса доацаш хила тарлургдолаш, хьо нийса хургвоацача хӀамаш нийслу вай. Ца ховш алар хул, ца ховш дий хьона Ӏа сага алар хул, Но хьона ловр цаӀ дале, наха иштта кхетадеш хул цхьадола хӀамаш. Цхьадола хӀамаш наха кхетадеш хул. Хьал аз къамаьл сенна дувц, тахан ваз хьехам беча хана, тахан да, къади хоржаш хилча, дий хьона, есть процедура, из хоржаш хана. Цу юкъе, дий хьона, аз тахан интернете латтача информаци, цар латтача информаци, тахан вайцига оттабаь бола цхьабола къаьдаш, аз иштта, дий хьона, цар гӀазкхаша, дий хьона, цар уточнить бе, гӀазкхаша, дий хьона, царна приказ теха да аьнна дале а, всё равно наха юкъе из кхетам харцахьа болаш хул, из наха новкъа хургдолаш из хилча, из аз дӀаалар харцахьа хул. ХӀаьта аз наха из мо информацена тӀатайжа, цунна основани я аз алар харцахьа хургда, хӀана, бусалба сага зе де бокъо яц. Бусалба сага ца ховр, дий хьона, новкъостал е бокъо яц бусалба саго. Из ше бакъ хилча а, дита деза цо из. Ялахь, Ӏа яхар, дий хьона, новкъа дийза, къинтӀера валахь, харцахьа аьлар хьона аз. Вот из мо да хӀама да, дий хьона, тахан вайга харжа волаш вола, дий хьона, цу Ӏабдрахьман-Хьажа, дий хьона, тахан гӀазкхаша иштта аьнна латт, интернета чу латт, иштта аьнна информаци, цу информаци, дий хьона, аз алар харцахьа хургда. ХӀана аьлча тахан из долаш да хӀама, аз харжав аьнна аьлча, Даьлах кхерар волаш, иштта болаш болча наха тахан аз вай, аз алар дале, аз ссылка яр, аз гӀазкхаша харжа вац аьнна аьлча, цун тӀехье мел йолча тӀехьена йоах, аз хиннавац, иштта этта хиннавац, иштта, дий хьона, утвердить даь хиннавац, тахан латташ, цо время латташ российская власть йолча хана, царская Россия йолча хана. Иштта моттигаш я, иштта алар дежад, хьал из деце, дий хьона, цар тӀехьена йоах, массараш йоах, тахан бусалба наха яхар вай, хьалаьца-лаьца, из чӀоагӀа лоархӀаргда вай. ХӀана аьлча из интернете юржа, дий хьона, информаци ца лаьча бакъахьа я вай, наха зе хургдолаш хилча, тем более ца лаьча бакъахьа я вай, из хӀама ца дича бакъахьа да вай, бусалба наха юкъе цхьоагӀо хургйолаш, вӀаший дукха деза долаш, совдалар, дий хьона, чӀоагӀо хилча бакъахьа да вай. Низ кхоачаш вола АллахӀ вӀаший дешар, вӀаший дашар, вӀаший вай совдергдолаш, вай паччахьалли, вай мехка, вай юкъе йолаш юкъмоттиг чӀоагӀа йергйолчар долда, дунен чу, ахарата чу Дала декъала долчар долда. Мухьаммад-Хьажа, хьона Даьла раьза хилва, Дала сагӀа долда тха лерхӀам барах а, вай мехкахой лерхӀам барах а, укх передачан Ӏа дакъа лацарах а, хьамсара мехкахой ладувгӀарах а Даьла раьза шоана а хилва. Ер болх вай тӀехьара бац, ер болх вай кхы а дӀахо дӀахьоргба, иншааллахӀ. Ӏадика хийла. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.